uZulu Cat lathi irazo izulu lekati irazo lethi liwumsuthu lahlulwa ukufunda isiZulu ukuthi Zulu Cat lathi lona ukuthi Zulu lekati yabo. Okay, console ngoba ubona lapha ushiye ngefaka impela ifaka nga-4 noma nga-5 layers ukuze mase i-steering sihlezi la ingalinge mase sigijima kakhulu ingalinge nje kuthiwa ihlebhukile yawa i-console yabo sibhanqe nebhokisi leli yabo. So lokhu siyincenga nje kancane noZulu Cat lokho engishuthela amavidiyo angisakushutheli njalo amavidiyo ngoba umkhulu iboss ibona ngathi angisebenzi lokhu ngiphethe ifoni ngesandla yabo. Ngizokutshotshela nje kancane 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 until nje ezepranye yonke into nawe uyazi-ke ukuthi-ke mina ngishaya ucekeceke kuphela wena hlala nami uze ngevidiyo ezayo.